Widder en Ingenieursbüro zu Astroneer. Wie man sieht, wären ma schon auf dem Weg. Wir haben einen Atmosphärenkondensator und eine Plattform dabei. Sonst eigentlich nix. Aber lass uns wieder zum Korridor kommen. Das ist schon irgendwie passend, was da hernehmen, weil ich glaub, das andere hat's auch auf dem Eisplaneten gegeben, was man da braucht hat. Also hoffen wir, dass wieder so perfektes Timing mit der Ding. Das ist jetzt nicht so ein Riesenproblem. Wir müssen im Prinzip jetzt wieder komplett zurückfliegen und nur mehr neue Schubdüsen machen. Aber schaut gut aus. So. So. Steht jetzt da. Warte mal. Eigentlich braucht man schon. Natürlich geht's da nicht auf. Also natürlich mehr braucht. Geht ja so auch. Natürlich, er braucht Strom. Und jetzt braucht man natürlich auch noch eine größere Plattform, weil die nicht reicht. Gott. Manchmal bin ich schon das Brain überhaupt, hey. Das ist ausprobieren. Na, ich mach's einfach mal so auf gut Glück, machen wir das einfach mal. Deppe. Fix da. So. Packe. Gut, dass das mehr da halt auch gibt. Ich glaub, dass wir nur eins brauchen. So. Nochmal einen kleinen Drucker. Jo. Ich weiß nicht, wie können wir die Ding da nicht machen. Dass wir da einen mittleren Drucker noch machen, dass wir. Oh, come on, ey. Voll verkackt. Voll verkackt. So, dann machen wir jetzt noch einen mittleren. Natürlich geht in dem Moment geht der Wind aus. Genau in dem Moment, wo du es brauchst, geht er aus. Ey Gott, ey. Okay, eine positive Sache haben wir schon mal. Wenn was ist, also wenn wir einen Drucker bauen können, dann können wir das machen. Ah, Kotzreiz, Kotzreiz, ich kotze im Strahl. Ja, was möchtest du denn? Was? Wenn ich jetzt auf Schritt drück, geht er wahrscheinlich die ganze Zeit, der Kack. Das is so ein Hauruck-Modus macht. Moment, das hier. Schauen wir mal kurz wieder Plattform. System haben wir, die einzelne haben wir aber ausgebaut. Weiß ich nämlich. Das is ja so eine. Ja, die da zwo hat's. Da haben wir schon richtig gedacht. Okay, was braucht man für ein Geschoss? Außen. Da hat man noch. Oh, nice. Okay. Ein bissel Strom kriegen wir vielleicht so auch. Jetzt haben wir noch ein bissel Dusel. Ei, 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 ei. Kann sich schon schwieriger machen. Aber wenn jetzt wieder hell wird. Dann können wir das so machen. Is ja gar nicht viel Aufwand, weil wir jetzt einen Atmosphärenkondensator da herballern. Ah, hey. Man kann's ja schon schwierig machen. Man kann's schon so richtig schwierig machen. Die Sonne wenigstens aufgeht einmal. 800, ja. Mal fertig hier. Is nur wegen ein bissel Schwefel. Oh, mal, jetzt geht die Sonne auf. Da kommt schon langsam. Das is an sich schön. Organisches immer schnell gesammelt. Schwefel. Können wir dann schon wieder zurückfliegen. Wahrscheinlich, da ballert den Strom rein nochmal. Muss das mal jetzt auch, okay. Jetzt haben wir's vielleicht. Ja, kannst bloß das mitnehmen. Ich wünsch euch noch viel Spaß da. Starten. Auf, auf. Ich tät gern das große eher bauen, aber ich weiß net. Maximal um die Dinger da zum holen. Ich glaub, da brauchst du Nanocarbon-Legierung oder so. Silva, wir kommen wieder zurück. Wir machen jetzt Sprengpulver. Zweimal Sprengpulver zum Mitnehmen. So. Hey, wo haben wir ihn wieder? Ich komm immer zum ungünstigsten Zeitpunkt daher. Da is nicht mal da unser Base grad. Ist irgendwo hinten auf der anderen Seite. So. Jetzt haben wir wieder zurück. Jetzt bin ich mal echt gespannt. So, jetzt müssen wir nur kurz die Kohle machen. Mit dem nochmal, dann holen wir mir kurz mal zwei organisch. Was hat denn da vorne eh rumliegen? Ja, genau, da liegen noch nur so viel rum vom Terraform. So. Nebenbei können wir eigentlich gleich mal das und das nehmen. Ey. Das ist einfach verloren, wenn es einfach nicht wird. Denke, na. Tag war jetzt echt mega gut. Wenn's Tag war, das war mega gut. Immer wieder dahinter. Ja, die ganze Zeit noch da, wenn wir zum mega schlechten Zeitpunkt daherkommen. Boah. Okay. Jetzt ist da eigentlich mal anschmeißen. Brauchen wir einfach viel mehr Strom grad. Wo wir einfach nicht kriegen. Der tut immer nur. Wenn's einfach Strom hawwe kannt, des wär's irgendwie. Awwer geht halt leider net. Ich hab gemeent, des mit große Dinger aa gehabt, awwer die, glaab ich, uff Glacio. Grad so Sprengpulver fertig. Beste Ladung Sprengpulver is fertig. Mir kenne gleich widder abstarte, wenn mir des hawwe. Nice. Mir kenne die Folg safe noch fertig mache. Oh, nee. Jawohl. Do schau hie. Zweites Sprengpulver. Hab ich noch nie hergestellt. Bloß, weil ich's einfach noch nie braucht hab. Awwer irgendwas Neies eigentlich. Elf, zwei. So. Dann hammer schun widder do hie. Widder einsteigen, widder starten. Ganz normaler Alltag hier. Im Garten eines Astroneers. Pflanze zumindest einen Samen von jeder Sorte. Ich hab noch keinen einzigen Samen gepflanzt. Ich hoff, dass mir richtig hiekommen, dass mir nie widder ewig warten müssen uff irgendwas. Wie bei unserm Heimatplaneten, do wo's immer warten musst. Schaut's gut aus. Is der net. Do hat's drüber gehabt. Des is der andere, den braucht ma net. Ich muss mol zu dem do, wo's oben über dem Teleporter is. So. Ich glaab net, dass des is. Wart jetzt nochmol e bissel. Wo is die? Irgendwo do jetzt mol hie, is jetzt wurscht. Ich hoff, dass des is. Ich hoff, dass des einzeln war. Na, is schun des aa gut. Is schun des Richtige. Jetzt geht's widder straight nach unten zur Ding, Portalmaschine. Dann hammer widder einen mehr und kenne widder einen Ring dazu, do. Ja, einen Dreisett zum Ganzen. Des Puzzle setzt sich irgendwann zusammen. Mega Fail. Hey, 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 hey. Jetzt is er instant gestorben. Okay. Okay. Also Obacht beim Owirutschen bei de Sachen. Kann alles Mögliche passieren. Hey, hey, hey. Also positiv, dass ma do respawnt und net irgendwo sonst wo. Ach, jetzt hat uff emol mein Name dort stehn, gell? Hallo. Mann! Hey Gott, hey, da denkst du so, jetzt kannst du entspannt hie planen un stirbst zweimal. Hey, des hammer diesmal schon viel zu steil gebaut, hab ich des Gefühl. So, neuer Versuch, neues Glück. Gott sei Dank hammer net a begrenztes Leben. Ja, block ich einfach an nichts. Ich muss sagen, des is des einzigste Manko an die Voxel, dass se's net richtig programmieren kennen anscheinend. Okay, wo hammer mir denn jetzt rein? Des Hauptproblem is, wenn es da unten is, da wo so a ganz a langer Weg geht, hammer wirklich die Arschkarten so. Ich hab's gewusst. Der is doch gestorben, da wo mer gar net runner han. Ja, un jetzt komm ich wieder net auf, hey. Ich seh net mal was. Des is bloß ums Eck is da. Muss mer unbedingt zumachen eigentlich. Dass wieder noch einer da rennt. Un du kommst da nimmer auf, des is des Allerschlimme. Weil du einfach immer weiter runnerrutscht, obwohl du ganz anders druckst. Oh. So, jetzt hammer endlich wieder da. Doch noch geschafft. So, was mache mer? Da hammer einer gegangen. Diesmal schauen mer jetzt gleich, was des für eins is. Wenn ich wieder suchen mag. Auf der unteren Seite. Auf der unteren Seite. Oh, der Teleport-Scheiß is. Ja, cool. Dort. Einmal nach oben. Hä? Na, wo is mei zwotter? Nein, sag mir jetzt net, dass ich den net hab. Ey. Ey, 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 ey. Mei zwotter. Hallo? Hallo? Ach, komm. Ihr dumme Scheißdinger. Wo is er? Alter. Drecks-Buggy-Ding da. Da hab ich schon gemeint, Alter. Hätt mer nur mehr aufheben müssen. Ich werd schon e bissel angekotzt. Kalidor erweckt. Freigeschaltet Wüstenanzug. Erster Punkt. der Space-Erhebung. So. Schauen wir mal, wo's hingehört. Oder ist das? Ich sag jetzt mal ziemlich safe, dass irgendwie was in der Mitte ist oder irgendwas noch kommt. Zwei Dinger haben wir jetzt noch. Alter, ey. Zwei Planeten haben wir noch. Dann haben wir das soweit fertig. Hoff ich mal. Bin mal gespannt, was dann passiert. Ja, dann gehen wir wieder zurück zum Hansi Hinterseer. Okay, das ist der. Es ist schwierig, weil du es nur an den Symbole erkennen musst. Wenn du es nicht weißt, hast du es eh schon verkackt eigentlich. Kannst eh voll vergessen dann. Danke. Danke. Nichts. Teleporten wir uns noch einmal, weil ja, wie geht du da jetzt noch? Das ist ja Tortur da auf von oben. Das Porten schon 10-mal schneller. So. Gut. Haben wir das wieder. Was da so, den lässt man einfach. Kann man nie wissen, für was man es braucht. Legen wir wieder zurück. Und dann geht's eh schon wieder entweder ans Lager oder an die nächsten zwei. Aber ich glaub, macht man dann erst beim nächsten Mal, weil diesmal haben wir eh schon wieder ewig viel Zeit verschissen wegen alles. Ja. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre.